Thengio muno ni gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega kuma riria Edday Ndiritu kuhitukira comment akorirwo akirekereria guku nenda-ini akiuga ati ni aramiss Kenya na aramiss maundu mothe ma bururi uyu tiga mundu umwe tu ataramiss. Ni monekanite kwanjia guikaniria ciugo guku nenda-ini na Samidoh tutanaria ici makiria hitikira gutana on notification yaku na gusubscribe niguo hingo ciothe ukamukagira video citu. Samidoh kuhitukira social media ciake ni akoretwo akirekereria ciugo through captions iria mashabiki maretikia ati Samidoh arandikira Edday kuona Karen ni agikorirwo akiuga ati magwikora uria wothe mangikihota na Samidoh niguo gucokia Edday Kenya, na Samidoh agikorwo akirekereria nginyagia rwimbo niguo kuhoya Edday muhera niguo kuona kana Edday ni agucoka Kenya no nginyagia ihinda riri ndaigana gucoka. Na Samidoh ni aronekana gutindikwo kuona ni Karen nyamu either make sure Edday ni agicoka Kenya kana ni atigana kaimana na Edday Ndiritu, na kuringana na mashabiki nikio Samidoh agikoretwo agithaitha Edday na njira ciothe na kuona Edday ndarakigwa. Samidoh akaihurwo ni marakara na nikio mashabiki maretikia ati miario Samidoh ararekereria kuhitukira nenda ciake araroria kuri Edday Ndiritu ta haha arakorirwo akiandika na kuga shida yenu mkiambiwa I miss you mnadhani ni ukweli, agekira laugh emoji na akauga hiyo ni con, na nionekana kurekereria gatumiriri kangi akionekana kwa dadura komenti iyo arakireke nasema ati unamnyamazia ukifikiria takumiss unashtukia alikusahau kitambo. Na mundu gwitwa Samidoh ni athiete na mbere na guikia comment teno comment iratuma mashabiki metikie fiu Samidoh ni akingurikitio ni Edday kwaga kugwa na gucoka guku Kenya thengia wake gukorwo akimuthaitha muno. Thengio muno ni kunyitanira na ithue thie na mbere na kwirorera video citu tucamanie na our next one.